Sama-sama. Pak, buat ganjol di jalan, Kak. Oh iya. Sama-sama. Makasih ya. Makasih ya, Kak. Sama-sama. Bapak, buat ganjol terus Pak di jalan, Pak. Sama-sama. Kak, buat ganjol di jalan ya. Sama-sama. Misi Pak, buat ganjol cemilan buat di jalan ya. Sama-sama. Kak, misi Kak, buat ganjol di jalan, Kak. Sama-sama. Pak, buat ganjol perut, Pak. Sama-sama. Pak, misi Pak, buat ganjol perut, Pak. Nemen cemilan. Iya, makasih Bu. Sama-sama. Kak, ada cemilan sedikit buat ganjol, Kak. Di jalan ya. Sama-sama. Kak, buat ganjol di jalan, Kak. Sama-sama. Misi Kak, ada sedikit cemilan, Kak, buat di jalan. Sama-sama. Kak, ada cemilan sedikit buat ganjol, Kak. Sama-sama. Bapak, buat ganjol perut di jalan ya, Pak. Sama-sama. Kak, buat ganjol di jalan ya, Kak. Sama-sama. Pak, buat ganjol perut di jalan, Pak. Sama-sama. Buat bapaknya. Sama-sama, sama-sama. Pak, buat ganjol ya, Pak. Kak, ada sedikit cemilan, Kak, buat di jalan, Pak. Kak, ada sedikit cemilan buat di jalan. Kak, ada cemilan sedikit, Kak. Sama-sama. Misi Pak, ada cemilan sedikit buat ganjol di jalan, Pak. Sama-sama. Kak, misi ada cemilan sedikit buat di jalan ya. Buat ganjol, Kak. Sama-sama. Misi Kak, buat ganjol, Kak, di jalan. Makasih banyak. Sama-sama. Buat ganjol, Kak. Sama-sama. Kak, buat ganjol, Kak. Titipan sedikit ya, sama-sama. Misi Kak, buat ganjol perut, Kak, di jalan, Kak. Sama-sama. Kak, buat ganjol perutnya di jalan, Kak. Sama-sama. Oh, Kak. Buat ganjol perut, Pak. Neng, makasih Neng. Sama Pak. Terima kasih. Ya, sama-sama Pak. Kak Misi Kak, ada titipan sedikit cemilan buat di jalan. Sama-sama. Kak Misi ada titipan sedikit cemilan buat ganjol ya. Sama-sama. Misi ada titipan sedikit cemilan Kak. Kak, makasih ya. Ya, sama-sama. Ya, Kak. Ya, sama-sama. Makasih banyak, Kak. Sama-sama. Kak, permisi ada titipan sedikit cemilan Kak buat di jalan. Sama-sama Kak. Ada titipan sedikit cemilan Kak buat di jalan Kak. Terima kasih banyak, Pak. Sama-sama. Buat ganjol ya Kak. Buat ganjol di jalannya. Pak, misi ada titipan sedikit cemilan buat di jalan ya. Sama-sama. Misi Pak, ada titipan sedikit cemilan buat di jalan. Pak, ada titipan sedikit cemilan Kak buat di jalan. Sama-sama. Misi Pak, ada titipan sedikit cemilan buat ganjol di jalan Pak. Sama-sama. Pak, ada titipan sedikit cemilan buat di jalan Pak. Titipan sedikit cemilan ya Kak. Terima kasih Bu. Makasih Pak. Makasih. Makasih ya Bu, biar berkah ya Bu. Misi Pak, ada titipan sedikit cemilan buat ganjol di jalan Pak. Sama-sama.